Vas-y. Oh, casse-couille. Oui. Ouais. Ah, monsieur Girard, c'est pour vous. Non, mais j'ai pas que ça à foutre. Dis que je suis avec Lucchini. Il est avec Lucchini, rappelle. Ah oui, c'est vrai que le portable, c'est la plaie du 21e siècle. Hein. C'est énorme. Imaginons ce que la fontaine génie total, ce que la fontaine aurait écrit sur les téléphones portables et sur les réseaux dits sociaux, parce que quand on voit le contenu, c'est plutôt des réseaux de cas sociaux. Imaginons ce que La Fontaine aurait écrit sur ce phénomène s'il avait vécu à notre époque, d'après le corbeau et le renard, le bobo et le ringard. Maître Bobo, dans son loft perché, tenait en son bec un portable. Maître Ringard, qui n'était pas branché, lui tint à peu près ce vocable. Et bonjour, monsieur le Bobo, que vous êtes joli, que votre iPhone est beau. Si vos vraies valeurs se rapportent à votre Twitter, vous êtes le vrai geek des hôtes de Facebook. Je ne suis pas follower, je dois avoir l'air plouque. Je vous comprends d'ailleurs, on y voit de belles choses. Femmes de producteurs qui prennent bien la pose. Salade diététique pour ne pas prendre un gramme que l'on poste d'un clic par le biais d'Instagram. Cliché de votre chiard, de votre chat choupette. Photo de vous hilar, j'en ai vu avec slip sur la tête. Commentaires affligeants, pleins de fautes de français. Des selfies arrogants, de bonnes têtes de bonnet. Prisonnier du hashtag, comme dans un goulag, on s'en sert pour la drague, pour une bonne blague. Vous donnez votre avis à des tas d'inconnus. Ces centaines d'amis jamais ne vous ont vu. Oui, vous êtes corbeau, vous êtes délateur, toujours incognito, vous râlez sur Twitter, jadis vous croissiez, maintenant vous tweetez au spectacle, au resto et dans le TGV, toujours bien connecté, jamais vous ne débranchez. À ces mots, le bobo se sent soudain débile. De rage sur le ringard, il balance son mobile. Le ringard s'en saisit et dit « Apprenez que tout follower vit aux dépens du réseau, coûte que coûte. Cette leçon vaut bien un portable, sans doute. » Le bobo, honteux et confus, dira, mais un peu tard, qu'on ne l'y prendrait plus.